Mālō e lelei ʻa Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai, pea mālō ʻoku lelei e laumālie ʻa houʻeiki, haʻa matāpule, fakaʻapaʻapa atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tau ke ʻoatu ki ai e fakaʻapaʻapa. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e polokalama ʻoku ui ko e Sio ki he Kuonga Fakaʻosi, pe ko e ngataʻanga ko ia ʻo māmani. Pea koeʻuhi ko e ngaahi maveuveu ʻoku hoko ʻi māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo hangē ko e tau, pehē ki he ngaahi fakapā pomu ʻoku hoko ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ko e ngaahi puke fakamālohi, ko e fakamanamanaʻaki e ngaahi fonua mo e ngaahi fonua, ko e ngaahi matangi mālohi, kae pehē ki he ngaahi tāmate fakalilifu, kae pehē ki he ngaahi mofuike lalahi, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻosi situʻa atu mei ai mei Siapani. Pea pehē foki ki he tō lalo e ngaahi tuʻunga fakapaʻanga ʻa e ngaahi fonua. Pea ʻoku fehuʻi ai ʻe he tokolahi, ko e hā nai e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku fehuʻi ʻi he ngaahi ongoongo lahi, ʻoku ʻi fē nai ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo taʻofi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Ka koeʻuhi ʻoku fakahā ʻe he folofola ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho ia ʻoku toe fakamamahi ange. ʻI he tohi Mātiu vahe hono 24, veesi hono 21, ʻoku talanoa ai ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku toe fuʻu fakamamahi ange ia. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai hano tatau ʻaʻana talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Tā ko e ngaahi kiʻi fakamamahi ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ko eni, ʻoku teʻeki ke tau aʻu kitautolu ia ki he kuonga ko ia ʻoku ui ko e fakamamahi lahi. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni ʻa e polokalama ko eni kiate kitautolu, ke ta lava ke tau maʻu ʻetau fakafuofua ko e hā e meʻa ʻe hoko mai ʻi he kahaʻu. Pea ʻoku tala he polokalama ia ko eni, pea ko e tefitoʻi fakakaukau ia e polokalama ko eni, ke mateuteu e tokotaha kotoa pē, koeʻuhi kuo ofi e ngataʻanga. Ke mateuteu e tokotaha kotoa pē he kuo ofi e ngataʻanga. Ko e konga lalahi ʻe fā ʻoku fai ki ai e sio e fakakaukau ko eni ʻa e polokalama ko eni, fekauʻaki mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he fakahoa ʻa e Tohi Tapu ki he kuonga ko eni. Pea ʻoku fai e sio e polokalama ni, ko e konga ʻuluaki ʻoku nau sio ki ai, ko e ngaahi fakaʻilonga ko eni ki he kuonga fakaʻosi. Signs of the end of the world. Ko e konga hono ua, ko e maʻu hake ʻo e siasi, pe ko e punakaki. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e rapture of the church. Fakatokangaʻi ange ko e lea siasi ko eni ʻoku ngāueʻaki ko eni, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ki he ngaahi siasi ko ē ʻoku tau mēmipa ki ai ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻuhinga eni ia ki he kakai kuo ui mai, pea fakamavaheʻi mai kinautolu pea mei māmani. Pea kuo fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala ʻi he taʻataʻa ko ia ʻo Kalaisi. Ko e lea siasi ia ko eni ʻoku ʻuhinga ia ki he kakai kuo fakamolemoleʻi ʻenau angahala ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko e konga hono tolu ʻo e polokalama ko eni, ko e kuonga fakamamahi lahi. Ko e kuonga fakamamahi lahi ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki ai, ka ʻoku tau ofiofi ki ai. Pea ʻoku malava pē ke hoko pē ʻi ha faʻahinga taimi. Ko e kuonga ko eni ʻoku ʻiloa e tangata ko ia ʻoku ui ko Antichrist, pe ko e tuʻufili ko ia ʻo Kalaisi, pe ko e taukae ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻene fika ʻoku ui ko e 666, pe ko e fika ko ia ʻo e manu fekai. Ko e konga hono fā ʻo e polokalama ko eni ʻoku tuhu ia ki he foki ʻangaua mai ko ia ʻa Kalaisi, the second coming of Christ. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola ʻe fai ai e nofo tuʻi taʻu ʻe 1000 ʻi māmani. Pehē foki ki he ʻaho fakamaau, pe ko e the judgment day. Konga ʻuluaki ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke tokanga ki ai ʻi he polokalama mo e vitiō ko eni ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi fakaʻilonga ko ia ki he ngataʻanga ko ia ʻo māmani. Naʻe ʻunuʻunu mai e kau ākonga ʻa Sīsū ʻo nau fakamatala kia Sīsū mo fakaʻeke kiate ia, fakahā kiate kimautolu pe te ke toe haʻu ʻafē, pe ko fē e fakaʻilonga ʻo e ngataʻanga ko ia ʻo māmani. Pea naʻe tali ʻe Sīsū kiate kinautolu ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu, vahe ko ia hono 24, pea ko e veesi ko ia hono 4. ʻOku pehē ʻi he ʻuluaki tali ko ia ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ʻe tupulekina e kau palōfita loi mo e ngaahi akonaki hala. Kuo aʻu ʻo tuʻo taha fā hono fakatokanga ʻe Sīsū ʻene kau ākonga mo ʻene kau muimui ʻi he kuonga ko ia ʻo Kalaisi, mo hono fakatokanga, mo fakatokanga kiate kinautolu ke nau mātuʻaki tokanga ʻaupito, telia e kau palōfita loi mo e ngaahi akonaki hala. Ko ʻene mahuʻinga kia Sīsū ʻa ʻene fakatokangaʻi kiate kinautolu, koeʻuhi kapau he ʻikai ke nau tokanga, kapau he ʻikai te nau mātuʻaki ʻāʻā pea vakavakaiʻi lelei e ngaahi akonaki hala, ʻe taki kinautolu ʻe he ngaahi akonaki hala, ʻo nau tō mamaʻo mei he founga totonu te nau toe lava ʻo fetaulaki mo Sīsū. ʻE taki kinautolu ʻe he ngaahi akonaki hala ʻi ha founga ʻo pehē te nau lava pē ke nau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi ha toe founga ʻe taha. Ka hili ko ia ʻoku tala he folofola, ʻoku taha pē ʻa e hala mo e founga, ʻoku fou kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e mahuʻinga ia ʻo e tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ki heʻene kau ākonga, ʻoku mahuʻinga ke mou vakavakaiʻi lelei, pea mou tokanga lelei ʻaupito, pea tali tekeʻi ʻa e ngaahi akonaki hala kotoa pē ʻe fou mai kiate kimoutolu. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai meiate kitautolu, ʻi he tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe anga fēfē ke ʻiloʻi ʻa e palōfita loi, pea mo e akonaki ko ia ʻoku hala. ʻI he tohi Mātiu vahe 7 veesi 15 pea ko e veesi ko hono 16, ʻoku talanoa ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga ʻe ʻiloʻi pē ʻa kinautolu ia ʻi honau ngaahi fua. Pea ko e fua ko eni ʻoku talanoa ai ki he fua fakalaumālie. ʻI he tohi Kalētia vahe ko ia hono 5 veesi 22, ʻoku talanoaʻi ai pea ʻoku fakahaaʻi ai ʻa e ʻulungaanga totonu ko ia ʻo e laumālie. Pea ʻoku talanoa ʻa Sīsū ko e ngaahi fua ko ē ʻo e laumālie ʻe hā mai ai ʻiate kinautolu. Pea kapau he ʻikai ke hā mai ʻiate kinautolu ʻa e fua ʻo e laumālie, pea kapau ʻoku nau talanoa pē ʻi he fua ʻo e laumālie ka ʻoku ʻikai ke nau moʻui kinautolu ia ʻi he ngaahi fua ko ē ʻo e laumālie, ko kinautolu ia e ngaahi palōfita loi ʻoku talanoa ki ai e folofola. Koeʻuhi ko kinautolu ko ia ʻoku nau talanoa totonu, pe ʻoku nau ʻave totonu ʻa e ongoongolelei ʻo Kalaisi, te nau ʻulungaanga faka-Kalaisi, te nau akonaki ʻaki ʻa e akonaki ʻa Kalaisi, te nau talanoa ʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai ka ʻoku nau moʻui ʻaki. Ko e konga ia ʻo ʻenau moʻui ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e ʻulungaanga faka-e-ʻOtua. Ko e konga ʻe taha ʻe lava ke ʻiloʻi ai ʻa e ngaahi akonaki hala pea mo e kau palōfita loi, ʻoku ʻi ai e founga, ko e anga ko ia hono ngāueʻaki ʻo e Tohi Tapu. Koeʻuhi kuo lahi e ngaahi founga kehekehe ʻoku fai ʻaki hano faʻu e ngaahi tokāteline kehekehe ʻi he ngaahi siasi kehekehe. Ka ko e taha eni e founga ʻe lava ke fakatokangaʻi ʻaki ʻa e ngaahi akonaki hala pea mo e ngaahi palōfita loi, ʻe lava ke fakatokangaʻi ia ʻi he anga hono ngāueʻaki ʻo e Tohi Tapu. Ko e anga hono ʻuhinga, hono fakaʻuhingaʻi ʻo ha potu tohi. ʻOku fakamatala he folofola fekauʻaki mo e folofola kotoa pē kuo hiki ko e fakamānava ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahino heni ko e ngaahi folofola kuo hiki ʻi he folofola, ko e meʻa pē ia te tau tui ki ai. ʻO ʻikai ko ʻetau toe hanga ʻo toe leʻei ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku ʻomai he Tohi Tapu, kae ʻoatu ʻetau fakakaukau ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata poto ʻiloa ʻi he hisitōlia, ʻa e tangata ko ia ko Palato, ko e tangata palōfesa Kalisi eni. Pea ko e taha ʻene ngaahi founga naʻa ne ngāueʻaki ʻi heʻene founga fakaeako, ʻoku ʻiloa ko e method of allegory. Pe ko e founga fakaʻalekoli, ʻoku ui he fakatonga ʻe he niʻihi ʻo pehē ko e founga fakalaulaumālie. Pea ko e founga ia ko eni ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e kumi ki ha ngaahi ʻuhinga ʻoku puli. Pe ko e ngaahi ʻuhinga ʻoku toitoi pea mei mui. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata filōsefa ʻiloa ʻi he kakai Siu naʻe hingoa ko Filo. Koeʻuhi ko e taʻeloto ʻa e tokolahi, pe ko ʻenau taʻetui ki he ngaahi talanoa ʻoku ʻasi ʻi he Tohi Tapu, pea nau pehē ʻoku ʻikai ke moʻoni, pe ʻoku ʻikai ke nau saiʻia ʻi he hā ai e ngaahi talanoa ʻoku pehē naʻe konā ʻa Noa. ʻIkai ke nau saiʻia ki ai, pea ʻoku pehē ʻe he niʻihi, ʻoku ʻikai ke nau saiʻia ʻi he ʻasi ʻa he Tohi Tapu naʻe mali tokolahi ʻa Sēkope. Pe ko e talanoa ʻoku pehē, naʻe fānau e ongo ʻofefine ʻo Lote ki heʻena tamai pē. Pea mo e ngaahi talanoa kehekehe ʻoku ongo fakamatatuʻa nai ki he anga ʻetau fanongo, ka ʻoku ʻasi ʻi heni. Naʻe ngāueʻaki ia ʻe he tokotaha ko eni ʻe Filo ki hono tohoakiʻi ʻaki e kakai ke nau tui ki he folofola, pe ko e ngaahi talanoa ko ia ʻo e Tohi Tapu. Ko hono fakatuʻutāmaki ʻo e founga ko eni, he koeʻuhi ʻoku mālohi e fakakaukau ia ko eni pea mo e fakaʻuhinga ko eni ʻo e Tohi Tapu mo hono ngāueʻaki, ʻo mālohi ia ki he fakakaukau ko ia ʻa e tangata. ʻO pehē ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku puli, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga totonu ia ʻo e potu folofola ko ia. Pea ngāueʻaki leva ʻe he tangata ko eni, pea takitaha ngāueʻaki ia ʻe he kakai, ʻa e ʻomai ʻenau fakakaukau, ʻo ngāueʻaki kae tekeʻi e fakakaukau ia ko ē naʻe hiki ʻaki e folofola, pea mole ai e fakakaukau totonu, ʻa ia naʻe hanga he ʻOtua fakamānavaʻi ai e kau tangata, ke nau hiki ai e folofola ko ia. Pea mole ai ʻa e ʻuhinga totonu ʻo e Tohi Tapu, kae takitaha ngaohi pē, pea faʻu pē ʻene tokāteline, pe ko ʻene ngaahi tui, ʻo fakatatau ki he meʻa pē ʻoku fakakaukau ʻe he tangata. Ko e taha ia e meʻa mahuʻinga ʻoku taau ai pea mo kitautolu, ke tau ʻiloʻi ʻetau Tohi Tapu. Ke tau ʻiloʻi ko e hā e lau ʻetau Tohi Tapu. Ko e hā e meʻa ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu ke tau tui ki ai, pea tau tui ki ai. Kae ʻoua naʻa tau tānaki mai ngaahi fakakaukau ʻo e tangata pē, ke tau tui ki ai, pea tau hē, pea tau tō ai ʻo mamaʻo pea mei he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ko e sio hono hoko naʻe sio ʻe Sīsū, pea mo ʻene fakamatala ki he kau ākonga fekauʻaki pea mo e ʻaho fakaʻosi, ʻe tupulekina ʻa e tau. Ko e honge, ko e mofuike. Hā ia ʻi he hokohoko hifo ko ia e tohi ko ia ʻa Mātiu vahe ko ia hono 24. Te mou fanongo ki he ongoongo ʻo e tau, pea pehē ki he ngaahi tau. ʻI māmani ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku teʻeki ai ke tuku e tau ʻa ʻAmelika mo ʻIulaki, hili eni e ngaahi taʻu lahi, ʻa e kei fai pē e tau. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo hanu pea lāunga e tokolahi ʻi ʻAmelika, nau pehē ke fakafoki mai ʻa e kau sōtia. Koeʻuhi he ʻoku tupulekina mo lahi ʻa e ngaahi tō lalo ʻa e tuʻunga fakapaʻanga ʻo e fonua. Koeʻuhi ko hono fakapaʻanga ko eni ʻa e tau ʻoku fai, he ʻoku mole ai ʻa e miliona mo e miliona ʻi he meimei māhina kotoa pē. Kae kehe, mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻo māmani, hake lotoloto, ʻoku kei fai ai e ngaahi tau kehekehe. ʻI he honge, ʻi Sudan, ʻItiopea, ʻAfilika, ki ʻInitia. Lahi ʻaupito e ngaahi fonua ʻoku ʻi ai e mate koeʻuhi pē ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻatokoni feʻunga ke lava ke fafanga ʻaki ʻa e kakai. Pea kuo ʻoatu ai e ngaahi kole ʻi he ngaahi kautaha lotu lalahi, ki ha tapa pē ʻo māmani, ki ha niʻihi ke fai ha tokoni, koeʻuhi ke fafanga e kau fiekaia ʻoku nau ʻi māmani he ʻaho ko eni. Ko e mofuike. ʻIkai ke puli kiate kitautolu ʻa Siapani, ʻa e mofuike lahi ko ia naʻe hoko ai. Pehē ki Haiti, ki Siaina, ʻe aʻu pē ki Tonga, mo Nuʻusila. ʻA e ngaahi mofuike lalahi mo fakailifia, ʻi he anga ʻetau sio. Pea ʻoku pehē ʻi he fakamatala, ʻoku teʻeki ai ha taimi mo ha kuonga ia ʻe lahi pehē ai e mofuike ʻo hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata ai, pehē ʻe Sīsū, ʻe fakatangaʻi pea fakamamahiʻi e kakai ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku talanoa eni kiate kinautolu ʻoku nau ʻalu atu ʻi he kosipeli ʻo e ʻEiki. ʻE fakamamahiʻi, pea ʻoku hā mai ʻa e ngaahi ongoongo ʻia kinautolu ʻoku nau ʻalu atu ʻi he ngaahi ngāue fakamisinale ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. ʻOku tāmateʻi kinautolu, pea fakaʻauha kinautolu, pea fakatangaʻi kinautolu. Koeʻuhi pē he kuo tohi ʻe he folofola ʻe hoko e ngaahi meʻa ni. Kae kehe, pehē ʻe Sīsū ʻi heʻene tali hono fā, mo ʻene sio ko ia ki he ngaahi fakaʻilonga he kuonga fakaʻosi, ʻe tupulaki e faikovi ʻa e tangata. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli pea mo e fakaʻilonga ia ko eni he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. ʻA e kē, toʻutupu pea mo e toʻutupu, fetāmateʻaki ʻa e matakali pea mo e matakali. ʻOku aʻu pē ki he mātuʻa ʻi hono tāmateʻi e fānau, pea pehē pē ki he fānau ʻi hono tāmateʻi e mātuʻa. Ko e sio nai, telia ke maʻu ha paʻanga mei he ngaahi inisiua mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku aʻu pē ki he faʻē ʻi heʻene tāmateʻi ʻa ʻene tama, ʻa ʻene pēpē ʻoku ne fata ʻi hono manava, hūfanga ʻi he fakatapu. Koeʻuhi pē ko e taʻefiemālie ʻiate ia e tuʻunga ʻoku ʻi ai e pēpē ko eni, pea ne hanga ʻo tāmateʻi ia ki manava ʻa e pēpē ʻoku taʻehalaia. Ka ko e fakapō ia ʻi he lau ʻa e folofola. Ngaahi fakapāpōmu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi fakamālohi, ngaahi faikovi kehekehe ʻoku fai ki he fānau iiki, pehē ki he momoko ʻa e ʻofa ʻa e tangata, ʻofa fakatonutonu pē ʻa e tangata kiate ia pē. Mo ha fua e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ʻi māmani. Pea neongo ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, ko e fehuʻi ia ʻoku fakaʻamu ke fai e sio ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ni? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa fakalilifu ko eni ʻi he ʻaho ko eni? Pea ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo taʻofi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko? Ka naʻe lea ʻa Sīsū ki he kau ākonga ʻi heʻenau talatalanoa ko eni ʻi hono lekooti ʻe Mātiu he vahe 24, talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu he veesi hono 8, ka ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ko e kamata pē ia ʻo e ngaahi mamahi. Tā ko e kamataʻanga pē ia ʻo e ngaahi mamahi. ʻOku talanoa eni ki he ngaahi mamahi fakalilifu ko ia ʻoku hoko ko ia ʻi he kuonga ko Antichrist, pe ko e tuʻu fili ko ia ʻo Kalaisi. ʻA eni ʻoku tau ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā hono lōloa he ʻaho ni, ka ʻoku tala ʻe he folofola ʻoku vave ni mai ia pea ʻe hoko vave mai ia. Ko e mamahi lahi ia ko ē ʻoku fakaʻamu ke tau tokanga mavahe ki ai he ʻaho ko eni, ʻa e mamahi ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau talu pē mei he kamataʻanga ʻo māmani. Pea ʻikai ke lava ia ke taʻofi ia ʻe ha taha. Pea tatau ai pē pe te tau tui ki ai pe ʻikai, ka kuo tohi ia he folofola ʻe kei fakahoko pē ia. Fakaʻamu ke sio mavahe ki he meʻa ko eni, ko e hā ha faʻahinga teuteu ʻoku taau pea mo kitaua ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi kuonga fakamamahi ko eni ʻoku tau sio ki ai, ʻo fakamatala mo fakahoa ʻe he folofola, mo e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi māmani he ʻaho ko eni. Tala mai e folofola kiate kitautolu, he ko ia ia ʻe ui ki he huafa ʻo e ʻEiki, ko ia ia ʻe fakamoʻui. ʻOku ou tui ko ia e founga ʻe lava ke tau hao ai pea mo e ngaahi fakamamahi lahi ko eni, ka ko ʻetau ui pē ki he huafa ʻo e ʻEiki. Tala mai e folofola, kapau te tau fakatomala, pea te tau vete ʻetau ngaahi angahala kotoa pē kiate ia, ʻoku moʻoni mo angatonu ia ke fakamolemoleʻi ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e founga pē ia kiate kitautolu ke tau hao, pe ko ʻetau ʻamanaki lelei, ke maʻu fakataha hake kitautolu ʻe he ʻEiki ki he vavā, ka ko ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki pea mo hotau Fakamoʻui. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ia ki he faʻahinga ʻo e tangata ke ne teuteu, pea ke ne tali ʻaki ʻa e ngaahi kuonga fakamamahi ʻoku ʻamanaki ke hoko mai, ko ʻene maʻu ʻa Kalaisi ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui. Fakaʻamu pē ke hanga ʻo fakaafeʻi kiate koe, kapau pē ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe anga fēfē hoʻo fakaafeʻi ʻa Kalaisi. Ko hoʻo maʻu pē ʻa e mahino ko eni kiate koe, ke ke ʻiloʻi ko kitautolu ko e angahala kitautolu, he ʻoku tala pē ʻe he folofola. Ke tau vete pē ʻetau angahala, pea ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi ke hū mai, pea hoko ia ko e ʻEiki kiate kitautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, kumi e feohiʻanga totonu ke ke ʻalu ʻo feohi ai ʻa kinautolu ʻoku nau malangaʻi kakato ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke tupulekina ai hoʻo moʻui fakalaumālie. Kae kehe, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ofi mai ke ʻosi ʻa e polokalama ko eni, koeʻuhi ko e taimi ʻoku ngāueʻaki. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke lava ke ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻE toe hokohoko atu pē polokalama ko eni he kahaʻu, ʻo hangē ko ia ko e konga hono ua, ʻoku talanoa fekauʻaki pea mo e maʻu hake ʻo e siasi, pe ko e maʻu hake e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e konga hono hoko ia e polokalama ʻoku fai sio ki ai. Pea ʻoku ou tui, ʻe toki hoko atu ia ʻamui ange, ka kuo ʻosi e taimi, ka ʻoku ʻi ai haʻo meʻa ʻoku ke fie lave ki ai fekauʻaki mo e polokalama ko eni. Pe ʻoku ʻikai ke mahino kiate koe, pe ʻoku ke tālaʻa ʻi he ngaahi fakamatala ko eni ʻoku lava ke ʻoatu. ʻOku ou loto fiefia e polokalama ni ke ke fetuʻutaki mai, lava pē ke ʻomai haʻo komeni ʻi lalo ʻi he vitiō ko ena ʻoku ke lava ke ke meʻa ki ai. Pe ko haʻo fetuʻutaki mai he fika telefoni ko e 909 815 0184. Ko hoku hingoa ko Siu Pauʻuvale, pea ʻoku ou nofo ʻi Pōmona, ʻi Kalifonia, ʻi he vāhenga ko ia ʻo Los Angeles. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻamanaki lelei te tau toe fetaulaki ʻi he polokalama ka hoko mai, tuʻa ʻofa atu.